sudah. Jang kamana-mana lai. Sadiki bapa su mau turung ni. Tanah air, ku tidak ku lupakan, kan terkenang selama hidupku. Biarpun saya pergi jauh, tidak kan hilang dari kalbu. Tanahku yang ku cintai. Tama! Tama, mari bantu mama dolo, angka bodi. Iya, Mama. Om Al, mari bantu-bantu dolo. Tama, mari katong pulang sudah, su galap ni. Sadiki lai, Mama. Tama lia bapa kalao bae-bae dolo. Iyo, kalu bagitu, sadiki lai pulang e. Iya, Mama. Ya Tuhan, ombak su mulai kuat, anging su kancang lai. Tama su seng dapa lia bapa pung parau lai. Nanti bapa bagimana ni? Mama, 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 di lao omba paleng kuat. Tama su seng dapa lia bapa pung parau lai, mama. Nanti bapa bagimana ni, mama? Kaka, seng apa-apa. Bapa su biasa deng cuaca bagitu. Kaka maso ka dalam, mandi la sombayang. La nanti amper siang, la katong pi tunggu bapa pulang. Iya, mama. Tama, ini ada ikan sisa di parteng ini, ambe la bajalang jual di dalam kampung dolo. Mama mau bantu bapa angka barang bapulang ka rumah dolo. Iya, mama. Ini ada uang tadi orang bali ikang, ma pegang, Tama pi jual ikan sisa e. Iya, kaka. Ikan, ikan. Ma. Mama o. Mama. Ma. Mama. Iya, kaka. Ikang abis. Ma, jang lupa bayar Tama pung uang skola e. Iyo, bayar uang skola. Tapi jang lupa angka 10 atau 5.000 taru di celengan lai jua. Iyo, kalu bagitu ambel ini par uang skola, la mandi la ma pi skola, nanti baru mama isi di celengan. Oke deh, Mama, dangke. Ma, jang lupa bakar Tama ikang saekor jua e. Pulang skola Tama mo makang deng colo-colo. Iyo, nanti Mama bakar satu ka dua ka, supaya Tama pulang, la Tama makang. Iya, Mama. Mama, Papa, Tama pi skola dolo e. Iya, kaka. Tamang, Tamang, tunggu! Kalau adik-adik yang lain? Oh, katong ada tugas ka seng? Ada. Di tengah ombak dan arus pencobaan, hampir terhilang tujuan arah hidupku. Bagaikan kapal yang selalu diombang-ambingkan, mengharap kasih-Nya seolah-olah tiada mampu. Selamat sore, Bapa. Selamat sore, Nona. Su pulang skola ni? Sudah, Bapa. Ya, baganti la mau makang. Iya, Bapa. Bapa Uta deng Tama, mari makang sudah. Ada papeda panas ni. Tama, tadi di skola belajar apa? Belajar mata pelajaran IPA, Bapa. Tama, janji ya, pulang dari skola ini, jaga bantu mama, terus jang lupa sembayang. Kaka tadi su bayar uang skola? Sudah, Bapa. Iya, sudah. Ingatang o, skola bae-bae, biar bapa cuma mancari ikang, katong makang apa adanya. Mar Tama musti skola kio. Bae, Bapa. Tama inga skola lai. Mar, Bapa deng Mama musti dukung Tama jadi penyanyi e. Jadi penyanyi.